Ang ingay dyan guys. So, kasi kapit ka. Ayan o. Ingay dyan. May ginagawang bahay guys. So, sa kabila o. Ayan yung ginagawang bahay guys. So, ayan guys o. Ingay. Nasa taas ako guys. May ingay kasi eh. Hindi ako makatulog kasi ingay-ingay. Tulog pa si Rico o. Tulog si Rico o. Tulog pa si Rico. Tulog ka pa Rico? Ano pong gagawin guys? Ano pong gagawin? My own tonkatsu. My own menu. Ito guys. Relax tea for bedtime. So, midnight snack pala guys. So, 10 o'clock. So, this is a midnight snack. So, si Rico, tulog na si Rico, oh. Tulog na tulog si Rico doon, oh. Hindi pa siya umaakyat. So, dito na guys. Snack tayo guys. Ito yan. Hi guys, magti tayo guys. At cheesecake. Choco cake. Hi tayo guys. Choco cake. Mag-snack tayo. Midnight snack guys. Good night. Good night guys.